Sor pen bangphli ajirpo dosi dak pen kedunjuilo. Anke koson lone, o chongdat dunpo pulo. Ha Lucknow pine pine a train ladak pasanghi along pen. Koson kamatha lone, koson lone, arnam lone kehingno, arni kehingno ma koson lone amat train along pen suntuk ta ho. Suntuk pen amat anke jirpo atum ta chekhang dunlo. Amat ari vung dun ta kroikre det ta ho. Anke laso pen ke anke an khang dun bom ta kroikre amat jirpo atum ta anke train along pen nangchon etsi. Nangchirui si chiri dunlo ta ho. Amat anke ribom ta longle, ribom ta longle, nangpu an arni. Pini an pen hithi rui ni angbong ta keplenglo. Non an ta longle lasi. Kethe keding atum. Rong rup ma keduk kave arat ta nephan pinan kesunglo, nangrap tha pusi nangchiningri dun bomlo. CM, EM. CM, EM atum. Kethe keding sar Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso akahai nanglitum aphan ta nangchiningrilo. Neli chor aphan kechiriji aphan kepalong aphan, nangrap tha pu ansi neli ke neli ning kachethelo, kesunglo, keboilo, nesu pen nesu pen. An ne honduk. Nesomar ta kelu kelom. Local EM hai nangri dan. Amatsi nanglitum nangli local CM. EM, EM. CM Prabhat Taro sar ta nangrap thule thot tha puthot a nanglitum aphan ansi nangchiningri bomlo. Lasi neli ke alam ta ingji thekthe kesung alo kot, ne ok keklem alo kot. Nangmatha tha pusi neli ke pini an la an alam kaningje nangchiningri dun padole thotlo. Neli ke thek ta thekthe kaningje ta sungpik. Osomar bang ala ne nanglitum? Bangphli. Pinso bang kethom, arloso bang hini. Ko-an charli rin atum avelang di? Ave, nangpu an ta angthek avelang. Hala kiri atum dam asonsi nelitum thek an long, alanglitum theklonglelang. Theklongle. Ribomlo, aphrang ta ridunlo, anke non ta puncheka kopinin mondir sudir along ta langbomlo, ta longji kipu bom, ta ta angthek nangbibe bom. Lasi neli ke rat atum aphan pu asonlo, nangchiningri dun bomlo, nangrap tha pusi pu bomlo. Phangcho. Ke pas chipi nanglitum pherangke amei ni parang ko. Laso alam laso ghotona kolok pensi chingki chethan ako alam laso anchot. An bang kechenglo sar atum. Netum ta longri pen longpat pen dak ne ta sechak pipon pa, me Chinthong sarpo sechak pipon et pasi kedam. Buta pote tovar siksak de, nyak de nangji pu aphan neli hem pen bang neli kam chiklem pon he. Tovar mesen nangji, dam et nangji, dum et nangji, manghu et nangji, mangrar et nangji pu abang neli bang sechak liponlo. Sechak liponlo abangke, aphi abangke mo ba arni abangke kedam arnilo pulo he. Kedam arnilo pulo, ake neta an chichupon nama ala, dak ne mehai abangke batai athom abang alo hota. Amen ason nangli mehai. Nemen abangke Mon Phangcho. Nangli mehai amen ason. Pabitra Kumar Tisso pu. Pabitra Kumar Tisso. Nanglitum bang ko-an kedam? Bangphli. Bangphli. Nanglitum kodak pen train chethap dun nang? Guwahati pen. Guwahati pen. Amat kodak along along ta alangliphan theklongledet? Hala siri Lucknow along pen mat. Mane kechok kejun along mele katikang bu ta kali. Alangli methang mat pu kabo ipe kaju ma khang nu ida lo. Khang nu ida lo ma netum ta train pen si kechonlo sar atum. Ahok lo bang thom ni. Amek si lang non ta. Mi mela. Train suli voi ahut si netum train along pen si kechonlo. Ada wi bang ko-an kedam? Bangphli. Bangphli, bangphli pen ano ini bangke dak suntuk kali. Aphi amat netum bang chiri pilo. Ijor nasi chiri letlo. Ri let si theklongle si thana along si information pithulo. Nangdi pitha dak lo mo, thana amonit theklong bidang ke netum aphan nanghari tha pu. Phone number hajar si pikang lo. Lucknow kodak train station amen chini mana? Lucknow Junction abangke lahenlo Junction pilo kan te Lucknow ke. Junction pilo si. Suntuklo di alangli. Amat nanglitum sadak sai klemde bang puti bang si juilo ma dak ri. Bang juilo. Mane ala Lucknow along thu abang ta kali netum mesen bang hala Lucknow ahin vurpon pisi ala aksong kaprek si kedam hala, Gujarat arut he. Ini nalo sai chiklem dampo nanglitum bang le. Gujarat. Gujarat si bang. Mane non khonta pho do tangka dak kele lo adim abangke. Amat ante non ni ko-an theklongle alangliphan? Pini pen anke hala Bristibar pen non anke Kolo 2 tarik pen non na pini ko ano tarik ni ke. Tarik 16. Oh, oh. Ni 14 la. Tarik na theklong ni. Laso le aphan kachomatha si nelitum la train ana kechat kechon-et lo. Kelang si le ko pini kecho kejun along le katekang bup te kalilo. Laso le he aphan me he ko-et la ni vet pu tame pu. Nelitum kachinghon si train ana kechat kechon. Bang thom ta kechon. Halatum bang chon de tame ne le bang ke, ne vet ta kechon ne me ne ke. Chebosai pusi chon tuklo abek hajar sevar phit si kechon. Chon tuklo ke, ye pangthang chiri ta konat lone, monit tong aphan nang kaphere lone, konat lone, laso aja gat la asap